Y arriba tu yegualco, porque y al que le duela, ¡Venga su madre! Yo no sentí yegualco, me vale verga. yo tampoco. Yo sentí yegualco hasta la muerte. Y arriba tu yegualco, y al que le pese, Pero arriba de mi y al que le palo, pese, güey. Arriba de mi palo, tu yegualco. tu amor. Ay, cabrones. Míralo. Cansan grande. ¿Quieres acabar ahí? Los momentos. Yo no eres tu yegualco, güey. Yo soy tu yegualco. ¿Dónde vives? En San Juan. ¿Cuántos San años Juanero, tengo güey. aquí viviendo? No sé, pero ya eres San Juan, güey. Vives allá, ¿Cuántos güey. años tengo radicando aquí? Somos de yegualco, güey. Hasta yo, güey, Yo pero no. no, a mí no me pesa todavía. Yo, gracias a Dios. Todos mis esfuerzos. ¿No te pesa? No, Ahorita, ese mi compa. cuñado. Mi cuñado aquí es federal. Me dice, ¿qué pedo, güey? No, no eres, güey, vas a San Juan. Sí, Santa Úrsula. Ah, culero. ¿De qué está más chida la de Santa Úrsula? La neta, no son mochilas Demasiado. Me rompiste el corazón. ¡Perra Y golfa! lloré demasiado. Por lo menos dime la razón. ¡Canta, Marta! ¿O no te la sabes? Dime la razón. Otra. A ver, la del Marta, la que iba a poner la de Marta para